Shalom, puji Tuhan, horas madihita saluhutna di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Bibel suara nalau si jahota di bagasan sadarion, imana tarsurat di buku pesalmen bidu 140 onom mamuka mai sian ayat sada sahat ro di ayat 10. Songonon ma hatani debata. Mandokon marhana lophon debata. Haleluya, ale tondiku, puji ma Jehovah. Puji yoku ma Jehovah salelengau mangolu. Sai ende honokku do debataku salele ngadong do peau. Unang marhaposan hamu tuaka pangarajai. Tu anak ni jolma nasopeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogoton dinai mulak maibana tu tanona di hari nasasadai pesan masude akka sakap nai. Martua mama nangise nama baik debatani si Jakob pangurupina. Merpakiri monibana di Jehovah debatana. Sito palangit dohot tanoon, dohot laut rodi isina sudena. Si ingot hasitongan rodi saleleng nilelengna. Si patikus uhum tuaka nani rupa si lehon si panganon tuaka namale. Jehovah makar hari akana terate. Jehovah patonggor mata niaka nama pitung. Jehovah pahehe akana tungki. Jehovah makaholongi akka partigor. Jehovah mangaramoti halak naburo. Ibana manggogoihon akana sopot somarama somarina dohot akana mabalu jala di palipe yang godalan niaka parjahat. Jehovah do raja rodi saleleng nilelengna debata nami alesion marsudut do. Haleluya. Amin. Mau lihat di Tuhan. Shalom.